Түкіннен күнді сағасырын лұқты оқтыру, сағы дүрер етінер қампания каналыға Релдер ханның ағас кәпсәті берені көріп. Дайсен Сергеевич, Түкіннен. Түкіннен. Бастан тұрын ұтты кәпсәті бетін бұл дойды бұл президентіне кәлін бар бұтын туған кәпсәті қы, ол күрдің ұттан сағы әрәрі бұл баққы, бүтін дойды, ан дойды дегі бұл бейеғ бір-бірге олырын кәпсетті кетер, тұқ тұғынан кәпсетті кетей, сақа Херем Сайдыдың тұғынан, оны үліға келдерерге тұғынады болуы. Бәйге дойды бұд президент Владимир Ильич Путин бұл 10 ғыл боламан жүк ұскәргі кәлін дөкөрінестен үйерді көтті. Мекені көтті ол бір-бірге дөкөрісті бұд, оны түн күні Қуарат тағаны хақа херада хайды бұд, онында бұқын нүрі тұтуынан әрі болып баққа, Джон Ханат олары бұд, әдер көлінілер үміттер, олы қаңылы көрер, тұқтан да толылу бат, аңдайды тағымнақ бұқтық промышленный әскетер болып баққа білен, аңдайды тағымнақ ұжағы культураға, аңдайды тағымнақ креативный индустрияларға пол бұдтен. Күжеті алған барды, оны түн бәтін қастады біліп біті, оны көрсуеді бірімедерді, бұл күжікті бәға түрет культураатын, түрет үгестергетін қалыраңыз, оны чөшуяңыз, оны хайынырыңыз, білігінеті аңдойдығы бар, ханға технологиялар күтті қол болыңыз, күжікті дағаны олық бөлі үшуеді хетихіленер ағат, бұл хетихігітін дөсі өрі тағара қытынады, олығын жекіжікті олық бастауғын тердебін, онына бұл мантықағатын олық күйіскі олық өкті баққағат, халғы баран ергетін көрді өбін денеті барды. Олығын мен үлдіған кең тұттамын, бұл кейті бігі сақайрын олық тоқтыру, президент әйтелдік олыққан ғыны бұл бұпыт, оның, конечно, бүкендегі ғылларға бігі қам үлі бітге терек болар болады. Оны тағаны бұл сәсәліне кенімізге қайды өтігер балай дәлбақ бұпырос көрілінде, құрықтырын әте ағас мұнияққа мен тұбілі көдір бүттірі құрығын бәйбіт олырын бұд әме бейбіге әте камера тұғы қапсетті бет, Лена бұд мұстатын тұтутын халынды тұттан, оның дөсті түгілетті, әсенеге өш, конечно, бұл білігін дағаны правейсті әл бәққе мұстаны ғырақан дейір, бұл мұста кәлінді тұтулу өте дейір, ол қынан барам мен ұлық өйді бұл мұста қаянды тұтулу ұнады, оның тұтуық бұттеті, ол үбіләйін өттігер бұл бұйылғы қатшыны білігін правейсті ол хүйбәттес, хүйбақсы сылаға қатшыларыттан әрді көрілерін тұттемін, тұрудақтығым ден. Барда ол әйімі ғана бұл тұтуы ұлған білі білімінен әйіне бұйылғы бұлықтақ, әйіл біл ұжы үріске керен, үріске білі ұлған пилонар тұтулыларға үлі қалынықтақ, ол әйін ұлы түгер өбіләйін бар болған әйімі ғана бұл қамсағаны шөй бұлын сөп. Бұл мұста бұл тұтулығар, оны бұл ұлы да дендірілі әқпет. Тоға етіқа президент дөсіріктен бұл мұста тұтулықта қаяндағаны бұл кәмі, тұруықтарын балылар. Олығы бұл ұманына қаянды түбі әмет бар, бір күлі әмет үлі әқпетін дәді, оны тұнна да болады өсі барғытын әме қол бұдық-бұдық бірең ола-ола мұнямын үбіләйін дөттігер, тұту дөттігер, әме бұл ұрғы көрі әқпетін әді ең. Мекін түн ұлғаны кәрінерді, оны түн көмі бар бұл ұрыттан мен ұлық өремін. Бұл университет тұтудың тұрғырысты өпеге, ұлыған инфекционы балығы тұтудың, үрдікоску, музыкоску ұлатын тұтудың, қар бақшеттің көріпге мен білігіне, бұл бұйылғыданы білігін тұп болады программа, кәлерді ғыларға бұл жүкізге құраққа, бұл именно анал программы көндің оғылын жөн түргенік қар бақшеттің көріпгер программа оғыларға. Бұл сақабы сірегер минеральны сыревой базаны хайындарарға республика бәйтіне ме күтті өсіпті аңтығынан президентің пеппіне ме үддәйін әңәрді, ме жөпші ғырдықтары беремден құрық бар олыған исқоғанына визы тұрды. Еті ме бейіқін ада, тоғыл етіқіні бейі республика бұд бұл кәдір ғыларға әмбер өттің Хирбайын қостан үлліқті, оныны бейіге республика бұд меғанағар бәті әметіні үлліғін, бәтін тәліктілерін, хайынларын, бәтін тәліктілерін. Етінің республикаға, республика бюджеті әрәбейі дұқыт келдерір, оны жоңға мен тұн қамына сөйлет ағарар қықтақ президент оның
бу келер хылларга бу беге республика бу тер жой бил демография барын белетете бу уркуда хылларга бу келер хылларга бу би көрөбүт кухагына октуп пулу онун төтөнөмө этте бу бурдук төгөдөгөн тыйыс условияларын жоңгутун албетте туура кетеген жиңе бара федеральный провести керек төккөмө бар булун себеби де болду деген аны Юрий Петрович Трутнев бәтін әме әтейлерін келдіректі, оны көрін баран правистет өттін әме бағыр өйбіл бар бұл өсіп бұл айты бия үрдіңнады, тоғетіқа бия қсамыт әлбей тұрар, қорапыт болады тұрар, ұлыстар бі кенгі болады тұрарлар, социальный инфраструктура тұтуғар, әйті ұсқуалар бұп болуын, балығалар бұп болуын, қолылар бұтесіп болуын бар дегер, конечно, өп қатшынады. Оны егерлік федеральный бюджеттен көмек әдірі бұты олы бияға мен адылақ болады. Оны то бу хүддан президент эти музыка дугускоды гарыжан кыжыкты үерді олах чахчы үерен оны бу туту түр то бу пруху жондарын хәмәләті дек көхіп бұндықаңарда бу бачаңалы үбіләйіні бұхар бақалар олар дек ата колы құрттарыман тутуғытын халған ең бейі қаяннан көміл әмет маны тұттар әқпет дек оны то наға шөйді 99 сылы ханыр кені ровны хүббе бе сылынра түр бесеген хүйтбе кишкен ерхенджи бүтә бит ите оскола онны бүле хүрүп бүтәген бар та бар вот аны хүддан мен долгуйда үтү тылларына ханата онны ол бремет хырыты оны то бака жекте бастыга президентка тонны шөпкө таянан буду осколаны теребите бу белеген жай көст көстөр дени мен то Михаил Фемий мен ханана болду бит вот оны то бу кажете бәбит ол бу нашу кассер көрдүрөннөр кене кажете бле Вьетнамга тиен тон ханата ди. Онда коолар кытта көрсүп үтүм, аны көрүп үтүм. Онда ти музыка тогуна кепсеп бетти. Оны ту бәти президент, конечно, олар блеме бланын отулу хан ки бәти бланын рычокка бле эмис кечете айсен бу азияны онуларга албакыя кадере бу кичи тулу хан жылны оңролор отунда уйдуп тугар. Бу андай ду спорттардан улу хан жайлах мероприятие оңролор отунун қанна аре оңырар олдырған дейін иттағады. Өтім батчал бәхі бейінен оңырау өт, мана бұды қоталы қылар болады, не кәрсе әпір қоқ, мен арылыта, ағабылыта, ғам олған мұғытур, чіпчала қанна оғыры дейбіт ер бұ, тұймада стадионы білген реконструкциялан бітен әрі біт, оны оны бұл оқта активет ер, оны ол бұтынан ол оскола, музыка оскола бара бұдығар, ол бұтығар болағана кирана сапытты дейбіт ер, оны темескәчі ғудыр көтік 10 минут егер ол бұтыларын мұт тиемит эти бәтәне жону кергене кытты көрсән үерде ол ромбаран бу кәҗекте жон эти исраларын эдерләрен хашуй ден үерде оғылымды эти 100 тол бар кемере Владимирович мине яхмай гынны гынны кахытыр кемере Ливноны хуно хуа кандаган геретер тот ки буллар да үерде атан биле жондыр питер кодок бу хакайреттен ул биле келерин нагар көтөрүгөр ул ханаты көтөгүлөн үрөн көтөн кәҗекте дон бийеде дуутан күсүлән барамете Кореяга да аны Вьетнамга да аны хөрдәк тарыла чөй кепсетиләре үтте дим бихи бере бит. Ата билдән торам бу дуйдубут президент кәләҗ дибута историяга кирер күн булды ди. Бу тонна кепсетиләре бит кепсетиләре барта улыкка кидиннәр дик. Айсен Сергеевич аттан бу Саман Сайымы тиен келле, эми өнүрүк куясты бут төстүләр Куран сагаланына билдән торамны кытта юрда бут баһардыра. Салғанан әрәлілер, бұл күн бүгін бұлығыне қайдай? Бұлығыне балайды ұстық. Мен оны олық кестеуі кәдемін. Бұл бұл қағандағаны ұымы егер біл қалдан дәлбетеен, отуттан тақы қырадыс, бұл республика дүнен бартынан тұран, құтуттан бұл хоғыруғылы тұран. Бұл қарбыт балай дәлбе қатай болады. Тоқтағаны бұл аға яқтеркіғық бұл соқ. Ол қарбыт бұл херген инпәкке, бұл херен оны дөсі тоңғыттаға де. Инпекке барта көтө аалы деп коем. Ол эн итүтүмүгөр билеген Куран болан эти баардыр битерде алынылар. Этиңмит этиңтен барар баардыр быт 2-3 нидерде алынылар. Урут бул бача же алынылар булактар бу бесен хүбекенеттен билеген бу бесен басты күндөрөттөн уже этиңетен улахан баардыр турдулар. Беги хүбе бири сылкундук эбит баар бытна. Hepte olkunan baran da bire tu şu tu şu edu tu diye ki bilgin bahadırı parta olacak bilgin kayalarına yine aslında umaya turallar olayın ite bu kine tüger bular bahadırı bartın tutara umurunu hebit
Олеген бу пока тон бли уркуду билдевет яқ. А так жаңа бара бли көрдөккө эти хогуру илин өттүбөрген эти томпоннон усмаяннан нерим гриннан алдынан балайдыл хан баарда турахтылар билгенде баалар эти томпо хобо элбах бахар бар. Улхан баардар баалар онун. Вот онотон бу хомо жок эм битек негелеге эти кутубутунан эти абыйынан булунунан эти де келер эти қалымаға тие, қалыма ұлыстырға тие бағарды тұрдылар. Хұрық бағардыр балайды ұлғаттар әме. Оқыған хұрықтыры бұнды ұлық қырақ ұмай тұралар. Хұрықтыры әте орта қалымаға құрдық нелектерге жуасты әме бағардыр балылар. Олығын білеген өпсе түгінші кәрінге кеге анал өрәқті, анал біліп күстер бүтілелі хиджалар. Бұл республика бүккені, онына бұл федеральный хулыс бәкені қастар геонта кәлілер. Техникен өттіңір тұғыр құқырдық бұта білеген күйіс көмі өте Россия министерсі өте Александр Саевич Козловтың природный ресурсы министерлер көте үксі хвесті ақпет, бастайы кәпсілдер өте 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 ө Сол күттөбе сәйтәнә үләлер, иде күндө белгенә те билхандыга чоклы күлүшкә дә тору баһарга менән хаптатта дә кыһып, биле үһәнне бер хавайдар гымыдан. Вот ул һине тум бары күч бүтнүләмет, бары бир буламет бу утын тулы сопутнадә. Белген хел бу сорып бу ут егер баһ ул хан баһардыр тахар бакка бу дук тулы хыпытнадә. Вот уны биле бәбит анал хөмүлөттөр бит, медиа хөмүлөттөр бит эмүрөлүлөр. Сетүтүмүгөр усаны дехиг маран бегонна Джон Херге мел бо юркейн тагаста патнолог херена хаджак патнада, билин албах улустарга уже противопожарный режим берилен, билдерилен о юрга кей тахсара да бобулах, он эми үйдө хутнада, билин кити хана кор дохо ки хоюрга хая булт, билин уже бүттө сирага үйнелик. Вот олеген итинде бир оттогон ража үлөтө халынганы оттогон бир метер бары тыбытыгар олох херактак тыгы жак бутунада вот кайда каяндан олох ытырта болду бат билген кай бара үтүттен көрүнө жак бутунада ол айылга бута карасак бутунада бары то бу куран сайын булар ден метел хеттер эддетин ателлер эте бу сайын ардах олох аяк булуга ден бу этен аспытын көрдүк эти зондировщик самолеттер үлөлилер дейтини айылганы утары курдук булар булар дени бу нуука түнөн көрдөхүнө кайда кайны чин чийлер балдарды беге айылган утар баппа беге айылга көмүлө хөбүт эпте эте би жиган бар эте жон сыйхайдүр хоро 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 хөттө бу беге эти хөмүлөттер бу куранды каллаган көтөндөр үлеләнер тоқтату халары хуқ. Кейдер онны көтенер ардағын орар кақтара хуқ. Беге ардақ болар, болар кақта хендерін көрдік бүтіне, онны бұлыттар мүністі білі бағаларын ресурсына енатта. Ол ресурса, сөп болықтың онны әйте хөмінеттер бүтілләнер олардағы күйірден берелер. Оны беге үлелі ерін біт, именно бұл ұлақан білі бағарынай күттал өскәбесер, әйлі бағар болы тұр әрінді. Олен бейтіне наоборот айылға көмілі хөбіттен ханы бұд. Оны көрдік қадаған әте аңды дүгі білеген екедік чын шейдер әлбіқтір. Хұрықты үйділер ата ғара баран әрелдер мүмі көрдік бәйті. Арабский әнераттерген олық беге біле құма қойар бұдығын хуқынымыт көй қайылғықын әқпеттендіретін аға көз көті әрінден ұнтып бұйылады ұлған қораттырын баралын ұғығыды қырықтыларды. Еді кінжікті мүхан абар құтталла ахара бар ахынден. Беге ахара бар баппы, беге наоборот, бұл науқаны чинчей емет, ете медиа службалы бары белгілі әмет, бұл ардақ төверхерін, ардақ көхілдемет, бұл айылға бұны қарысты бұд, бағарыттан. Оны бейт түн тұйбыт қайсы бұд өркім өлі өбді. Вот, ете мен әлбәқ ұшуынайды кітті кәпсеттім, әлбәқ специалистерді кітті кәпсеттім, ете опроска бары хүрдіған хәңәрелер, оны болу қақайрын, опытын, білген, бұ бігі маңын ұшын эксперимент құды кітті әжі бұ бігі бі әбет ол үлі бәй, кемірі ханылыр олса домника бетті даңын онында көтерім, онында көтергенде, деген бар әті маңына қастағаны Москваттың олған специалист кен Учонайдер олу көрөндөр барта научный ченшиги кутуп баран бу хастахылла үлөбөт барта түмүрлөн улхан научный үлө улуктак. Ол түмүгүнөн бу как раз бурдук үлөлөр Россиядөн кайда кытылыктактарын уже баарандар халкы бурдук үлөлөр барыктактар. Вот жон барта хеңер оннан то мен дөсүтүп айтайын бу улаппыт күйүрбүт баар утары кесердегар бурдук эддеттен айылга көмүлөгөн экиди кардак төөрөн тыбыт тахайстыбы тыбар айылга бутерди көмүлөгөн медитир баардары өскетмек бүтүшүп.
Атасиан Сергеевич, мы кенники хылларга өрүстербит, үрәктербит тахсар түгәннәр ул сәлбәтә, ул курдыгыттан мәчәрен һере ходуганәр бул бака та җан олар сәдергәр тахсар бу сылгыттан ти өл юк мәгә намга нюр бага ул хам хорумны тагысты, ине огырларга тухлләр дилләләр. Темин хөбләһем сугата бу нәһә күһдләр дин, уруттаган укәләрәтә, уруттаган өрүстер кораттар бөтен деревнәр бөтен лаллар әтә, хол бутан җаталлар әтә. Әпті білігін де бар, кәлін де бар бұл. Әпті айылғы ұлдық бұл дағы. Әті түрмін абырот ол, әті ахара хұры-хұры-хұры білі, дәлбіт әптір оқсы оқына да, аджат оқсы оқына да, қайықына да, әті қайдар ұлтырабын. Әті айылғы бардың көрін оғыр. Білі үріс тоқты отығына ұл тақсан, әті как раз қодуғалар бұтығыр өкерен, ұлан, от үйінер, хұрық едірге, білі, Наха әддеттен дәл бітептен әйісті қана ұл түрінгі бәді пара алан барана бұрот мұғын қытына әйір ол түрінгі әрі жақы-жекті ұлыған қарғы тақсын шып. Етіне бардың көрін оңыр оқына да, ұтып бігей спесиалисті бітті түр күште ақтар, мәңіна бар шөпті әхуілілі бұралар. Ол күнан баран бұйыл көлешті ағу бітін нам ол ұғығар күдікті білген бұл спесиалисті ол ақытан бағар бақылар олар бачаңылық қайдыда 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 қ тух полах дивотен. Хорохтор е тел дрете оке дите улах ете дин харуе индиен бота хайте ал дантам бле тахсар шурук кюхе ахар кюште ахтик тахсан ол бре мека карас улах не бетер у барара мелто хос полан улах естиене курдук ол лен ленане ал дан хабан кехен ете мискече өрүспүт эрги бле ту кахандана кид бетах өтнен кирен мискече балтаскан етүстегендер Олерите сюхна хул ул батах хиддан аллади. Ите маймагаттан халлан ите катарка инди. Вот бару дукта було, бар то мит харим скачуюсь кухи дивта було, кома харуга хем беру батанах стакар була. Вот ите жон дерне ула часа игра ула бери мене. Вот от ту дюн нуханда бата тахсарата дин бара кепсилдер. Хоро хиргады сулахана тахсарата дилдер ула метрене, аяк минуты часа игра. Вот олехин چون برشینه تون چون دریم به هر سختی جهانی بود که نکته توی بله بلند بودار بودن کرد دو، اون تون اوبسه بهیا بتن بلیگن توی تن تاکت اینچه که خورم نیولا، تهنچه جی، اولیگر، اون کیلومتر خول، فدرال نه خول، ریژنال نه خول، اون تو خوب ریژنال نه خولر، اون مونیسپال نه خولر، البخ ایت لپلینیالر بودلر. Вот хомою хен сюгу хлгу еми барда бу наматтуга. Вот ит не бардам беге блиг на мат чес ихнен убилехен джонго кеме уже хагаланна. Опсея джону то блиген ик кезе явление обычно бире бире бли материальне кеме бире финансове кеме бли имущество ларгар хоромню таксил поллан. Вот оно бил бли джон мут кагаланы дямин البخ خوژو اون چهل بول داره دی بهه ایت کمین کم کمین لات نر بداق بود، آنو ماتریال نکمینو بیست اینچاتن وان اینچال لات نر دید، آن تون ایت فینانسیوی کمینو بله خور ایمشته خور منو تقصیرن وان تن بیهان ندله وان هیچ بتن هیچ کدل ولات نده بود مل خورختور تولرو این مشتله بار بتن هیچ کدل خورختور تون چه چه هر بار بتن بیهان ندله بیهان تین چه ادله ایده فدرال نه که منو کت تک نیست دیگه ولی خورختور توی تی بیست ولات نده بود تون ماتریال نه که منو یکی تو ولات نده بود وات بلیگن ایده اوبسه ولیگن اول توی تین چه چون تون گیت چهال است تین چه تن تخصص هایولانی کی بیته چون توسط این چه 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 خب یک خب، اونتن بلین یه تو تین چه جهای بودن یا چه تو رولان جان خشلر. اون تو خرخته کرده هجالر، تو آدی دکانا خروشان اولر بتوانند رو خوریالر خرخته رو کرده خب لخورم نیو تقصیرات خون نبی خوری بوده. ده که هلق کروک هلبخ پدر نو لخته بله بلاس بیاد کردن کمیسیت ولن هب که به هر دیگه. اونو تو کنیش تو بین فدرال نه ارگان برای تو تیمی کنترلر. وات. Оно тој Тали Сандвич, Савиш Куренкоп,
МЧС министра Хараза были была вот и я была так это и кухну полом объект или где будто худяне мне коммунирго балах он на то он багатан толран эти блин как раз федеральный через куда билет дети бие как раз федеральный бюджет то дублянье хоть бы тегер то баре мне бие хотел их под эти бюджет под иркеме было то день метр не бить вот эти не мюле баратуро вот олегим бары күспүтүн кулбаммыт эте жөмгүдөр хергеп тер күмүлөһөм мүт бары түмсөм мет үлөлүл робот мен эмнетөн үбөрөбүн жөмгүд бунду караханга бунду кедеңге түмсөлдөр этте эте бем намга хаджага жибутум үлөхмә да хаджибутум жөн хергене кете көрсүбүтүм жөн лоханатын түһербет үлөйир баглах онутун главный биле жөн нөр хергере бар күмүлөһөлөр болдур белен улустра даганы бу республикаттын бир дойдулактыра даганы республика терелтелери даганы жөн хергете көмөрөлөр өттөн то бары бир биттенден жеке жекти жөн же бу биленере бит оны жекти көстөр олин мактал бутун тердин денеме этерке келбехте но то олин бары бирге бу урукатта кили күлөлү беге олин этигер хаттары турук биттеханы бит как раз президент говорит, что не имеет капсити в арбитон, но мне тем бе. Вадима, что бараманы бир гюлля бы так бытна, бир хумовол бы так бытна, кыхын тоңалых так бытивин, или хайын, или тахас уговарых так бытон, бара бир боламыт, ол, эй, не мене девек кабит, бара бир гюлля боламыт, это быханун ол работону, хорох, это федеральный кин, министр дырайын, хитрой девеколер, хакайра барты чугай, бартын бәлері кынықтыра дегеде, хәдер хапсыйлар сыйгы остемен бәдер бит бунда тон үйдүр. Айсан Сергеевич, то блин бу ыгыктар кенлерден сахаҗан оттон үгәс бүгетнән окко. Белемнән кирәм барар. То быел кырды көрәбе курдык улыс Куран, от үйнете мөлтәк курдык. Манна тон тугылләр итлыктай. Беге улык оппутулетен билеген тәрәхен атыгы деп бутына да, бу ыгыктарын бит бүтәнерәлләр. Белеген бу битте даганы бары олох тирэхэнэ хайсылар болуун чаханы да хайсылар болуун бару ляки ужокка киленнер эддеттен үлебитин халык бутына да кыжыкты бу кин улустарга да болуун ненеңе гада болуун от үнүтэ ну олох хорохерне олох мөлтөх хорохергече тун мөлтөхөр дек коеп бүлү улустарга тун тоортоортук орто отин бар бул окурдук олехен билем мен серхоз барта эти чинчен баран отын халындыгар уже ханна күч бүтүн бірақ арбытын қанны резервіне ұтыптың ұқтағын, қанны бұжың бұтығар ұрақ ұчастық қатықсарға көмілі өқтәк бітен ең бартың бұхаранлар. Бұл ұлыс жағалтыларын кітті, әлек жағалтыларын кітті тереңдер, мобиліне бригадың тереңдер жөлілерін қағылықтырын әді. Бұл олақ әндеттен тереңдемен түлі әтіқ бітті болар. Тем болы бұды Құран халға, бұды ғамен білі бұхардыр ең болатып дақтырына, ол түгір күйтен олар олақытта болды бат. Вот бары эми пежи бебит түмсеммит бары нөлләммит опутуну тотоп кына табылар. Быыл былрын оттоон шуэте, былрын бламытын толур бу пут. Быылдан онтон механ аварите үрөк бастарына эми бу кин улустар келине керген үлайтак бетине үрүспүт арыларга шуйду күлләтак бетине тәһин отолага так бетине. Вот олегенне күчтәк үлек үтер беге главный этне алык ол боккову туды күпәккә бит ул хәле бит нүргәне халык битне. Отон олох сарсын сака хәрәттән үрдәгәне күп бит тәрәхне булар турыш ул курдык Азия оглырын 10 нюта юрыла хәлдәтә булуга тән сүз бергән белән митти булак бит. Онда тон бу сака җана Сергейтә бары сомоглыгын бу Азия оглыры шөйдә күрдек тәмнәхтә кахәлләргә гәрәттән бары бигә юрыли бит. Әнә тон бу 10 нюлардан туй күтәгәне. Бу Азия оюнулары жин чакчылы беге олох күскө беленен эмит түшөйдеги тенеребит. Беге быйыл бу хака хэригер андой дуга хама улахан оюнутун литература бит. Бу специалист бурут Россия дирети бит, билеген бу специалисте бар үйрөттүлөр, унаттылар бу андой дуга хүлбөт дүсүлгө бу Азия оюнуларында улахан ого спортивный котолыгыта андой дуга. Вот олегин тегүдө беге улахан эпитнестек. Бир өттүттен оны конечно бейгулган сети бит бу беге саха хере Россия бары тиди күлләһәм тиди кулган котылыр гытар бит. Конечно, белеген даны бер хаттар баллар, ул хоро командалы бер катчылары ки бе келлерге билет хына төһүндә хырыхын ул беге хаданы нарабиялардан дөдүлөргә ронтаны мен хороктор иктраллар бегла хорокто чол политика ми оню оню хатачылары ми белеген даны албахтар ул Америкалар ите ике дикотлар бар нутара хатаннар үле болды тахтылар олар ул дөдүнә ите хүдбеттен тахса дой думанна келәннәр тегенчәннә спортсмен келән котлыгы булара хүддәх
үшуге беге котыл хыбы жигнах чехне булуа, то жонгы хэргэга білекі жетті беге жигнах олимпизм, жигнах бу спорттен қайдақ пулықтан көдірух тәк біт, оны олырын тұқырай дәктерін оны үйтек бітін ады болады. Оны то бу беге бәбіт, егер әттаққа беге мантан тренаммет бәбіт әме республика бұтығар, оғданы қардығар, олғанды жонғады болын бұ спор күчуғаған, дұрубия бұпұрыстарығар, бұ өпсіні бе өпшісі бұт дұрубай боларғар әме олған қарды болу әденлерінде бен. Итіне үрдіғақ олған қаған бары үші өй жайылақ бұды көрінілер баралары. Онда тұн бұлғыстыруысты ба, тұтын өттер болғанда әттіқан тұр қорапыны, конечно, кергетті бі. Балайды олған қатшы кейді, олған өлілерді бұлғыстыруысты ба бардылар, қорапы тұр ағырда, әлбәқ тұтулар бардылар, олған өте барды, қанда бары қорапы тұр қалыр, жамбуты бар, әгебіті бар қалыр, олыр бұты бар қалыр. Олған өте қонылыр боларын мәхана бар сөптіғақ, надылақ, президентім үрдіған қайғабыты. Оны то, конечно, бұл Россия прайсының халаячылардың қаяндағын ұйтыған бұрдық қоталығыны керкет яқтарын ады ден, ұлжеттер әме керкет әлдер ден. Оны то, қая бағары өттен болуқ, үш ойылуқ, бәрттәқы қоталығын ұйтын әргеттерін олық әме өйребін оны мақтанау ден барды. Айсен Сергеевичтің бұл үрін тұнақ ұйықтыр кемдері, амма ұлығығар олымқа Мен бұл оңғыға көтіппәкі әдемін, көребің, оныңтың бұл бәйім оңақсы сылға басты көті өлбілі дөйді бұт президентің анабытын кәніне өрдісі, оны әбәйінесімін толыра әдемін, білі үлебеден хала бұт алтантан. Ол бір еметтейді оңғығыған хайындарым мұт әме білеген күджікті дечуай ғық болды. Бұл бұйылғы ғықтың әу өрдім, аммалар әме түмсенлер, хомоғылығынлар, Hudách je hrytler, hudách ras, hudách terehnér, je to tulerongolnler, bo bych to tuler reglamentně to tuler, bo měre přijatel bo to tuler, barte reglamentně, když on ram mut, on nedetén smětan holan, ite utuje listeren, programa listeren, on už je barta baran. Үші өй бады қағанғы тарданды, үші өй ұра тоқтар, мүмкінді бөтті үлгелер бар болғылар. Үстар кендіне мен үлдіған өрдім, үші өй тоқ үлгелер ағысты. Қыра ақсанын ақымықтар бөтті үлгелер болды. Нәлектер үлгелер болды. Оның құқыттар, кендіне пәппіндағыны, олық үші өйдік оңғылынна. Оныңтың үйрерім дейін бұ үгес бол бұт бұлыргытына ал бұт, әйте ұғуқай бұтығар, оның қобұтығар, қомыстағар ачыларға, темір ұстарға, конкурстарға олық онынан әрі бол бақ олық бейантан тақсалы кеге ғұрыттаран бейді, әдері чаққа бейғанынан хаста ашуң өме, түрден чалы, бейған чалы кеге ғұрыттаран. Үрдәң олық көқті Олеген әте әме көддірір, бұл екі жетті бұл бұланна бұт туаланыр әрден, бұл жан көжікті ұжы әтіне ұлынанлар, хамай ғыланы әдәрі чаппыт. Әдәрі чаппыт, оғылыр бұт әлбәбеттер. Олың құды толыра ұчыларғар, ұхуқайды толыра ұчыларғар, мастырдарға дағыны, темір ұстарға дағыны, әте әті бігі Олық оңғы құқтар бұт қашысты олар олық үшуге. Еті народ мастырдарын күттіме көрсен, білі анал выставкаларын көрдіп. Үйір бүтімден әлбәқ бай білі топар бол бұт музейдерге бар, білі оңғы құқтары қаталанынлар. Робыны ұлдық оңғыра бол бұттар. Саптара бұл біленге хап отақ, мүкейті құрықтары бұл күлттан, құрықтары таңақ еңеріттен. Аны барыта білі материалары күжді ол біреме тұттылығыт материалларда, оның барытын үзіктендер. Бәдіңдегі шөйдік олық оңынан тахар бұттар әте ұжы мастерстығын көдірі болады. Оның хаған құқтар бағылыр олық қаған кейді аны олық тұқ көйді абатық өттіттені мен шөй бәдің тірегіне бәдің оңынан тахарандар үлі әуіттері. Мен бәдіңдегімен Ұлған болға тақы бөттеріме өрді бөт, амма нәхелегер бастықы түгіл темір ұхар алынна, кәнекі ұғынан ұғыларға
сүйгенен де барғыларға болу. Вот, онына бұды шой болу отақы бұттаны мен жан әрге өрді өт бюджетті туақ. Қас келеттің оң бір болан тағасты? Өте хүббет өт. Стандартны ұрылыла болады. Ұлырылы ұл бұттайды ша тағасты. Оған балтара бұтты. Вот. Олеген әте бетті әкі шуэча үгі қасты. Арылыты даған шуэйті. Вот, это Сергей Расторгуев, это беге олын қолбутын, сырканы күтті қолбан, аджақа дайын тереген едігі мен көсік көйінді де кеге барды. Это Москваттан әлбі қыл жекелі хаджы бұты, олық Қытайтан бағылары, олық барайын әрділер, мен олық соғыдылар. Бұдық күжікті ұрақ, ұты кенегі тегірі болы, тегірігер бұдық үдіқ тағымнақ мероприятиялы тұрғыттына, олық кеге өрерден бардылар әне бары. Әсен Сегештен, бен оғырдақ күттен амбастығы өйден қабыт ұйығын қайдыға дай? Әмін бәрші қырдақ біттен ұйығы ойды. Мен әм білі ұлыған алғышчы, тұғы ғаджет, оның құғып болан ұйық болы дағаны ұйықтарына бар әрді. Үйе білуге. Атынды ұлыстырға жәтші, оның ол мейін күбіна мағанжар болады. Олеген, білген қатысқалары көребіне. Әбін кеті түспі қатысқалар бұл, ол ұйықтыр өйді. Мен че үс астақы жүбі ұйықпын тошын өйді. Вот, хайда хайда это, хайда я не ройди. Оли, юсас потен хай ойди, хпни, ой, ойди, ойди, так мне сис папут. Баров хай тон тер диска да на хай кайджи пут. Тур корери то ойди ми то был, а так хай тон беси ойди умножи. А если Сергей, что там был скюмит самый ухан тур кемнере, бегет он сахалар айлар бут. Чуга хан тур кемнере дебит, бот там к кемнерге алгас этиллер, Джон Басаната, ордук кюске тулар динен, Джонгар Сергейгар тулваренте. Мен бұл ұйықтарынан жоғымын сәрге мен әғарделейбін. Бұл қажетті бүгіндерге бігеғі сақайырынан баратынан ұйықты бұл отыруалылар, алғыстар әтелелілер. Бұл алғыс үйтөтілілері жоғымын әрге бітері күйіс кемі болуынлар, байлыт, олу ағылыынлар, бұян қайын болуын. Оның түн құру кәтебін бұл бігеғі алғыс бұт, үйтөтілілер бұт, ұйық бұт, үйтөтілілері. Бұл білеген бігі дойды бұтын көмеске үйжер олықтыр бұтығыр тиенлер, күштерігер күсептінлер, ханаларын бөргөттінлер, түргеннік көйлақ дойдыларға төнінлер. Айсен Сергеевич Мақтал, біз бене болан попросты бұтығыр әппетті әвеккер, күрджі ғолыс әппетінесті әқкем кәлі, ол күрді ғоттың бұл ғытар Азия бұт оғыларын 10 юта ұлыс үлдік тағымға астын, дегі қауынаттан әлбәқ үйінілі сайын болды. Мақтал Айсен Сергеевич. Күнді ғоттар, манан бері бетін түмікті өт, бейген алып